Гьали ахырынчы гьадис. Болмаса, бата, иншааллагь. Шо къызын, биз айтдыкъ, яхшы адамланы ахтарып, шолагъа бермекни гьакъындан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къатынлар алмакълыгъыны гьакъындан ва бусурман къардашланы юрегин аямакъны гьакъындан. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه. Абдуллагьдан, Умарны уланы, оьзлеге экисине, оьзлеге Аллагь рази болсун. Экисине де. أن عمر رضي الله عنه. Умар асгьабаны уланы Абдуллагь айта. Атасы Умар Хаттаб. Умар асгьаба дей. حين تأيمت بنته حفصة. Оьзюню къызы Гьафсат деп, Умар асгьабаны къызы болгъан. Пайхаммаргъа къатын болгъан. Шо къатын болгъунчагъа, эри оьлген заманда Гьафсатны, Угьуд къазаватда яра тийип, гьасили, эри яхшы адам оьлген, асгьаба. قال: لقيت عثمان بن عفان رضي الله عنه. Умар асгьаба айта оьзю. Баягъы Осман асгьабагъа ёлукъдум дей. Уьйде къызы бар, эри оьлген. Къайгъыда. فعرضت عليه حفصة. Барып Осман асгьабагъа айтдым дей. Шулай гёресен дагъы, эри де оьлдю. Къатынгъа алма сюймеймисен мени къызым Гьафсатны дей. Осман асгьаба, сиз барыгъыз да билесиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эки де къызын алгъан. Бир къызын алып, сонг о гечинип, сонг экинчи къызы Рукъаятны алгъан, о да гечинген вакътиси болгъан. Осман асгьаба бираз, Пайхаммарны къызлары оьлген сонг, бираз заман къатын алмай токътагъан. Нечик де эдеп этип, Пайхаммаргъа гьюрмат этип, нечик де къызы оьлген сонг, алгъасап бола чабып къатын ал деп, нечик де шо юрегин аяп Пайхаммарны, бираз заман къатын алмай токътагъан вакътиси болгъан. Къатыны ёкъ вакътиси болгъан. Барып, Осман асгьаба нечик сыйлы адам экенин де биле, Умар асгьаба оьзюню къызын оьзю айта, барып алмаймысан деп. إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. Эгер сюйсенг, Гьафсатны, Умарны къызы, ай, оьзюню къызы, сагъа берер эдим гелин этип, къатын этип деген. قال, Осман асгьаба айта: سأنظر في أمري. Къарарман, ишге къарарман деген. Яни баягъы бир гесек гетип тура гечингени Рукъая. فلبثت ليالي, Умар асгьаба айта. Бир нече гечелер къарадым дей, Осман асгьабадан жавап не геле. ثم لقيني. Сонг Осман асгьаба оьзю магъа ёлукъду дей. فقال, Умар асгьабагъа айта: قد بدا لي ألا أتزوج يومي هذا. Шу гюнлеримде мен арив гёремен къатын алмай турмагъа дей. Шо эдеп этип, гьюрмат этип, Рукъая. Муна айтылмагъан, алимлер айта, шолай Осман асгьабаны кюю деп. О заман Умар асгьаба айта: فلقيت أبا بكر الصديق. Абубакар асгьабагъа бардым дей, радияллагьу ангь. فقلت, мен айтдым дей Абубакаргъа: إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. Эгер сен сюйсенг, Гьафсат, Умарны къызын сагъа мен къатын этип берер эдим деген. فصمت أبو بكر. Абубакар асгьаба сёйлемей къойду, оьзюне Аллагь рази болсун. فلم يرجع إلي شيئا, магъа бир зат да айтмай къойду. Осман асгьаба къарарман деген эди тюгюлмю? Бу бир зат да сёйлемей къойду. فكنت عليه أوجد مني على عثمان. Умар асгьаба айта, Османдан эсе дей, Абубакаргъа юрегим бираз бек авуртду дей. О ачув тутмагъан, ону англамай ярамай ачув. Юрегим бек авуртду дей, Абубакар да къабул этмегенде дей. Дагъы, ثم خطبها النبي, сонг бираздан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю, Пайхаммар, Умар асгьабадан талап этди къызы Гьафсатны. Гьали къарагъыз. فأنكحتها إياه. Умар асгьаба айта, Пайхаммаргъа отказ этемен, озокъда, Пайхаммаргъа берген. فلقيني أبو بكر. Абубакар магъа ёлукъду дей. فقال, айтды. Ана, кёп ойлашма зат бар мунда. Абубакар айтды: لعلك وجدت علي حين عرضت علي حفصة. Абубакар оьзю ёлугъуп Умаргъа сёйлемей къойгъан эди гьалай. Гьей, Умар, дей, сен балики умутсан магъа бираз юрекде, бираз юрегинг авуртмагъа, хатиринг къалмагъа, Гьафсатны алмай къойгъан деп. فلم أرجع إليك شيئا, бир зат да сёйлеме де сёйлемей къойду гьали. Я аламан, я адам, нечик болай бола деп, юрегинг ачытгъандыр, авуртгъандыр. فقلت, Умар асгьаб айта, نعم, озокъда, авуртду деген. Яшырмай, авуртду деген. Я сен болмасанг, пайхаммар дагъы да яхшы болду деп айтмады. Да, авуртду, шо вакътиде авуртду. قال: فإنه لم يمنعني أن أرجع إليك فيما عرضت علي. Гертиден де, мени гери ургъан зат бир зат эди. Сен магъа талап этген заманда къызынгны алмагъа деген. إلا أني كنت علمت أن النبي, мен билген эдим дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ذكرها дей, шо Гьафсатны эсгерген эди. Я къатын этип алма сююп, Абубакар булан лакъырты болгъан бугъар. Осман асгьаба алмайман деп айтгъан заманда, Абубакар булан Пайхаммар лакъырты болгъан, мен шону аларман деп. فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар магъа сёйлеген затны ачыкъгъа чыгъарагъан болагъан тюгюлмен мен деп айта. Эй, Умар, магъа айтмай эсенг, ону Пайхаммар ону оьзю сюе эди. Пайхаммар сав чу. Пайхаммар оьзю айтып бола чы огъар, тарыкъ буса. Абубакаргъа айт деп айтмагъан чы ону огъар. Экисини арасында сёйленген шо сир, яшыртгъын зат. Пайхаммар огъар аманат этип, оьле, биревге айтып къойма деп айтмагъан эди. Олар шону алма сюемен. Гьали бу ерде бир ойлашма затлар бар. ولو تركها النبي, эгер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алмай къойгъан буса сени къызынг Гьафсатны, لقبلتها, мен къабул этер эдим, шону алар эдим деген. رواه البخاري, токъташгъан гьадис. Гьали гелейик гьадисни ичине. Неге Умар асгьаба Османгъа барды башлап, Абубакаргъа бармады, Пайхаммаргъа бармады? Неге? Пайхаммар берген къызлар, мен де берейим. Пайхаммар алайгьиссаламгъа берген къызлар, мен де беремен деп, бир сыйлы адамны шу себеп. Неге Пайхаммаргъа берме бармады башлап? Неге Пайхаммаргъа айтмады, мени къызымны ал деп? Бир баш оьзю барып неге айтмады? Неге тюгюл эсе, себеплерден бизге гёрюнеген, алимлер бек эс этеген. Биринчилей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Хадижатны алды, дюр чю. Оьзюне 25 йыл болагъанда, 40 йыл болагъан къатын эди Хадижат, радияллагьу ангьа, Аллагь рази болсун, женнетлерде ёлукъма Аллагь насип этсин оьзю булан. Асыр къылыкъ булан айтылгъан. Аллагьдан оьзюне айрыча салам берип йиберген. Жабрайыл алайгьиссалату вассаламдан Аллагь салам берип йиберген Хадижатгъа. Ассаламу алейка, я Хадижат. О женнетде сююнч берген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къатынланы кёп сюеген пайхаммар болгъан буса, 25 йыл болагъан жагьил улан, 40 йыл болагъан эркелен айрылгъан къатынны яшы да бир алам. О бир. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жагьилият Маккада, ички бар, зиналыкъ, саякълыкъ бир зат да тюгюл, шавурма йимик. Бир къызгъа къолу булан тиймеген шо оьмюрюне гелгинче. Гьарам кюйде. Къатынгишилеге бек гьасирет адам. Шо кюйде сакъланып турагъан 25 йыл битгинче. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьмюрюн Хадижат булан, оьзюню лап эргиши къатын сюеген оьмюрюн йиберди барын да Хадижат булан. Хадижат гечинип, 3 йыл къатынны алмай турду. Арапларда къатынлар бирисиники 12, бирисиники 100 къатыны болагъан вакътилер эди. Шонча къатынлар булан турагъан, 3 йыл Хадижатгъа гьюрмат этип, шогъар эдеп этип, шону юрегин, шо гьюрматын этмеклигинден 3 йыл къатын алмай тургъан. Къайда баргъан зат 3 йыл? Ондан сонг алгъан эди Абубакарны къызы Айшатны, радияллагьу ангьа, 3 йыл Айшат булан турду. 55 йыл болгъунча Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы къатынгиши гёрмеди. Айшатны алып тура эди. О саялы Османгъа неге бара Абубакарны да къоюп, Абубакар къызын берген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Пайхаммарныки англашылды, тюгюлмю масъаласы? Абубакарны оьзюню де къатыны бар. Ким къатынгъа гьажатлы, яхшы адамлар арасында гьалланы биз гёреген Усман эди. Лап сыйлы адамлар арасында. О саялы Усмангъа барды, къатыны да оьлген. Къарагъыз, яхшы адамлагъа къыз бермекни гьакъындан бир дагъы ери. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эки къызы оьлген. Сонг айта: «Гьей Усман, – дей, – лав канат индана салиса, уьчюнчю къызыбыз бар буса, шону да сагъа берер эдим», – деген. Вагь, берген къызынг мунда оьле, бугъар дагъы да къыз беременми? Адам шолай къутсузлукъ, къутсуз адамдыр шо, адам не ойлашып къоюп бола? Аллагьда бар зат. Эки къызын берген буса, Пайхаммар уьчюнчюсюн де берер эдим сагъа деген. Усманны абуруна, Усманны сыйлылыгъына къарагъыз. Гёрдюгюзмю? О саялы Умар асгьаба абур-сый, Умар асгьаба йимик оьзюню абурлу тутма сюеген, оьзюню гючлю тутма сюеген гьеч адам да ёкъ дейим де, шунча да шолай асгьаба бир де уллулукъ этмеди оьзюню къызын гезик булан яхшы адамлагъа оьзю айтмакъдан. Гьали ону биз эсгикликге санайбыз. Къызыбыз башгъа ер этебиз ону къызыбызны деп. Яхшы адамлар бар буса, бир де уллулукъ этмей айтмагъа. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 12 къатын алгъан эди, 12 къатын алгъан эди деп назмуларда эшитесиз чи. Къатынлар тамаша болуп гетди. Яни кёп къатынлар алгъан болгъан деп. Къалгъан шу бары да къатынлары бар чы, 55 йылдан 63 йыл, шу 7 йылны арасында алынгъан деп айта. Шу барысы да шу къатынлары 55-ни де, 65-ни де арасындагъы уллу къатынлар болгъан. Шоланы барысыны да маънасы бар, терен кюйде биз билмейген, Аллагь да биле, англайгъан алимлер де билеген. Нечик, кимни юрегин нечик аяп алгъан. Абубакарны къызын алып, Абубакар оьзюгер Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васаллам кёп малы булан да, жаны-къаны булан табулгъан улан Абубакар асгьаба дюр чю. Шону юрегин дагъыдан-дагъы сююндюрмек учун, Пайхаммар сююндюрмек учун, Пайхаммар шону къызын алып, шогъар гияв да болгъан, Абубакар асгьаба оьзюгер къайнаты да болгъан, къурдаш да болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта болгъан: бары да халкъны, гьажда савбол таваф этеген заманда, уммат булан савбол этеген, шо прощальный гьаж деп айта Пайхаммаргъа. Шонда чыгъып насигьат этеген заманда айтгъан: «Мен бары да халкъгъа, магъа ким не яхшылыкъ этген буса, шолагъа барысына да къайтарышып этгенмен», — дей болгъан. «Илла Абубакар», — деген. Бир Абубакар асгьаба тюгюл эсе деген. «Абубакаргъа мен къайтарышын этип болмайман, Аллагь этежек», — деп айтгъан. Гёресен, шулай Абубакарны юрегин алгъан. Шо кюйде Умар асгьабаны да юрегин алма сююп, Осман асгьабагъа берме сююп, юреги авуртду. Сыйлы асгьаба эри бар эди, оьлдю. Шу Абубакар асгьабаны сююндюрген йимик, сююндюрген йимик, Умар асгьабаны да сююндюрейим деп, шонда къызын алып, Умар асгьабагъа да Пайхаммар гияв болгъан. Айтма да айтгъан болгъан, юреги авуртгъан заманда Умар асгьабаны бир пашманлыгъын гёрюп: «Я, Османдан яхшысы алар шону», — деп айтгъан. «Османдан яхшысы алар шону», — деп айтып, сразу айтмагъан, «Мен аламан». Шолай сёз ташлагъан болгъан. «Османдан яхшысы алар», — деп. О саялы Абубакар асгьаба биле гьали о гьакъланы, о саялы Абубакар асгьаба къабул этмеген болгъан. О кюйде Осман асгьаба радияллагьу ангьу: «Ма дарра Осман ма фаала баъдал явм». Осман асгьаба шунчакъы да оьзюн чомарт гёрсетген, кёп кёмек этген давларда, шо да кёп яхшылыкъгъа да табулгъан, Пайхаммар айтгъан болгъан, саллаллагьу алайгьи васаллам: «Осман асгьаба бугюнден сонг не этип къойса да, огъар зарал болмас», — дей. Шунчакъы да Аллагьны янында абурлады, сыйлады деген. Шу гьали биз шу дарсдан англадыкъмы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де къатынлагъа гьасиратлыгъындан, къатынланы сюймеклигинден алмагъан эди шоланы. Озокъда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадислери бар. «Дюньяда мен уьч затны кёп сюйдюм», — деген. «Шу дюньяда дагъы унчакъы сюйме зат ёкъ», — деген. «Эй, къатынлар», — деген. Яхшы къатын, дюнья матагь, къолланагъан зат бар. Лап да яхшы зат шу дюньяда яхшы къатын деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Нечакъы байлыгъынг болса, ненг болса, уьйде бир ит къатынынг бар буса, не затдан леззет аласан? Яхшы къатын деген шу дюньяда лап да яхшы зат деген. Сонг айта, дагъы да Ат-тиб деген, арив ийис деген, шу дюньяда мен сюеген зат арив ийис деген. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Бир адам уьюнге гирип гелсе, яда намазда бир арив ийис де сюртюп гелсе, нечик арив болуп гете, шат болуп гете, жанынг сююнюп гете. Шу арив ийисин де Пайхаммар, о гьар ким оьзю сюеген заты бола. Пайхаммар, мен шуну да сюйдюм деген. Лап да кёп сюеген затым, лап да кёп сюеген затым не деген? Ас-салат деген. Гёзлерим ярыгъы, юрегимни сююнчю намаз деген. Гёрдюнгмю, динибиз шу гьадисден де англашылды, арив затны да сюе динибиз. Яхшы къатынланы да сюе, яхшы болса. Лап да, лап да кёп сюеген затыбыз болма герек барысындан да артыкъ намаз. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шу ёлларда, шу затларда, хасокъда Пайхаммаргъа бек табиъ болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Дагъы шунда бармы сорама сюеген соравугъуз? Шу бёлюкде, иншааллагь, гелеген бёлюкде, Аллагь буюрса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетмеге, оьлюм аврувда ятгъан заманда, Патиматны къызын чакъырып, эки керен чакъырып, къулагъына шыбышлады. Не затлар шунда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къызына айрыча, башгъалар эшитмеген кюйде не затлар айтгъан эди. Шо Патимат оьзюне айтгъан затны алгъасап адамлагъа айтдымы? Неге яшырды? Неге сонг айтды, арадан заман гетгенде? Бир-бир затлар бола, яшыртгъын заманы, бир заманлыкъгъа яшырма герек эди. Артда айтса да ярай экен. Бир-бир кёп Аллагьны валилери бола, оьзюню ювукъдагъылары гёрген оьзюню гьалын, аламатлар, затлар бола, гёре, биревге де айтмассан дей. Неге тюгюл эсе, адамлагъа айтса, баягъы айтма башлай, айтма башлай, халкъгъа яйыла, юрегине бу халкъ огъар абур этме башлай, юрегине бир уллулукъ гелип, негьакъ Аллагьдан гелеген яхшылыкълар токъталма бола. О саялы оьлген сонг, уже гёземелликге къоркъма заты ёкъ. О дюньядан гьайы ёкъ. Дюньяда оьзюн бирев сёксе де, макътаса да, Аллагьны алдында оьзю этген амалы булан. Герти гетген сонг, шо герти. Ялгъан буса, ялгъан. Аллагь насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да герти кюйде гетмеге. Шу гьадисден биз англадыкъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам нечик асгьабаланы юрегин аяй деп айта. Шоланы юрегине ойлашып, шолагъа рагьмулу эди. Шу гьадислерден де англашыла. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къазаватда бир-бирде артгъа къалып, артгъа къалып, артгъа къалып, лап артда аты яда тюеси осал адамлар болса, шолар булан къала эди деп айта. Шолар булан шону юрегин аяп, шолар булан бирче гелип, шону къыйынына табулуп, шогъар кёмек этип, шолай да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюй эди. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шолай бусурман къардашлар бири-бирини юрегин аяп, сююнюп яхшылыгъына, къыйынына къыйналып, шолай юреклерибизни сююндюрмеге дюньяда ва ахыратда шапаат булан Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин. Шу ваъза булан насигьатымны да битдиремен. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагь къабул этсин. Барыгъызгъа да, тынглагъанлагъа да, къарагъанлагъа да Аллагь рази болсун. Баракаллагьу фикум. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Аль-Фатигьа.